To hiyanga botiya dulahu Sahutu, amiyatiya mohutata dulota ta'i-ta'ila to ongala'a li Bapak Saipul Abdullah Mbuinga, u ma mopotopu ma'o lo adati potidungo ode u lipu lo Hulontalo lolo'opa tomimbihiyo ma mopotopu ma'o oli wutatonto, oli wala'onto Bupati Pohuwato. Adati potidungo ma popotopuwolo, ma popotopuwolo, ma popotopuwolo. Ito ma ta'uwa lo Hulontalo to Pohuwato, Eyanggu. Ito ma ta'uwa lo Hulontalo to Pohuwato, Eyanggu. Ito ma ta'uwa lo Hulontalo to Pohuwato, Eyanggu. Huta, huta lo ito Eya. Taluhu, taluhu ito Eya. Poto, poto ito Eya. Tulu, tulu lo ito Eya. Tawu, tawu lo ito Eya. Bo dila poluhila Eyanggu. Bo dila poluhila Eyanggu. Bo dila poluhila Eyanggu.